Piggappaat kingumut takuteqqippoq, unnuk manna isersimaqateqassaanga, aamma soorunami piggappaatikkut aamma pulaartoqarumaarput, piggalluarisi. Unnuk manna angussuit marluk isersimaqatigissavakka maani. Annerusumik marluutillugit timersornermik aallakaatitsinerni oqaluttuusartutut ilisarisimavagut. Kiammi aamma ilaatigut makku eqqaanngilaat oqaatsit arsaattut aallakaatinneranni. Maannakkullu kiisalu qutsiakkut arsaq isimmippaa. Ilassilluarsigit Hjalmar Berglund aamma Noah Mølgaard. Tassa. Aajuku. Kalaallisut qanoq taasarpaat uku? Dartpiilit. Qarsuasat. Ha? Eqquiariaravit. Qarsuusat. Nuutiisat. 19. Oh. 19 plus 20. Ja, så er det 39. 39. Inortoriaraluarsimavoq. Tre imaappoq. Pavunga. Hjalmar maannakkut perialerpoq. 3, 42. 13 gange 3. 60. 60. 60. Immaqa. Kiseriakkit. Uanga kisitsinnaluama. Aa. Takuuk. 39. Aap. Plus 18, 57 plus 3, 60. Aamma tilbagigami. 60. 1960-ernisaavutimmi ila? Nukara. Aa. 55-iliingajalerpoq. Aqaguagu. Aa. Qanoq ippisi? Sajunngi. Sajunngilagut. Aa. Nuakas eqqaassanngikkaanni. Una. Naa, taannaanngitsoq. Nuarujussuaq. Nå. Nuakas. Nuffasartoqarami immaqa Noah ila oqaluuserineqarnerpaani ilaasoq. Noah Ballard. Nuakasik. Uanga oqartarpunga Mølgaardiukkut Steenholdt. Nå ja. Noah Ballard. Aajuna. Aap, Hjalmar, 1953-ernisaavutit. Sumiuna inunngorpit? Qamaneralaarama Nuup Narsaani. Ajoqi illuateqaliani. Aa. Tussimavutit taamanikkut ajunngitsumik. Ee, tassa. Ajorsimannginnama maannakkut suli anersaartoq. Noah, illit 1966-imi Ilulissani? Ilulissani napparsimavimmi. Aa. Napparsimagavit? Napparsimavimmi, aa. Uttunniutaa napparsimagami. Nå, okay. Kisiannimi ila inunngortarput taamanikkut amerlanerpaat napparsimavinni taamanikkut. Aa, taammami naluara. Taanna eqqoriaruminaappoq. Taava Hjalmar, pigavit 1963-imi Nuummut nunasiuvutit. Ja, tassa ataata aalisartissoraarluni ukiut amerlanerpaat Kapisilini. Taava aasakkut maanga nuupput 1963-imi. Taamanikkut Nuuk qassinik missaani inoqarpa? Inuttorujussuanngilaq, Nuuk nujugallarmat. Nuinnaq, nuussuaqanngitsoq, qernertunnguaqanngitsoq. Uanga Qasigiannguani spejderinik tammarsimaartarnikuuvunga. Aavangajaallusi. Ajunaalaarakas maannakkut. Joo. Taava niuertutut ilinniarsimavutit, niuertuuvutit. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Ja, 1972-imi ikiortitut naammassigama ingerlaannaq. Taamanikkut Jørgensen og Nustrupimi maannakkut Brugsenera. Taava ingerlaqqippunga niuertumut ingerlaqqiniarlunga. 73-imi naammassigama angusagissaarama ataatama pivaanga nunaqarfippassuit niuertorutima amigaateqarput qinnuteqarniarlunga. Taava akivara naamik uanga timersortarfeqanngitsorsuarmik aallarnianngilanga. Oqaaseqaqqinnginnamiuk timersorneq qanoq nuannaritigiga. Taava uterfigeqqikkumaarparput taanna timersorneq. Noah, illit aamma timersorneq annertuumik ilinnut sunniuteqarpoq. Taanna oqaluttualaarsinaaviuk? Timersortarfimmi inuusuttuaraanikuuvugut qimussillu aqqutaani. Arpattartutut aamma tusaamavakkit qimussit aqqutaatigut. Qanoq? Upernaakkut qaleralinniat Ilulissat timaata tungaa qimussimik aqqutigalugu qimussit aqqutaamik angertorujunngortittaramikku. Tassuuna timmut arparujoortarpugut upernaakkut. Issittarallarmat taamanikkut. Issimalunnarneq ajorallarmat. Qiulerneq suut nalugallaratsigu. Aa. Hjalmar, oqarputit niuertutut akitsorumaneqannginnavit. Taanna qanoruna pisimasoq? Tikisitaminngaanniit akikinnerusumik akissarsiaqarami. Tassa taanna kingusinnerusukkut pivoq. Aa. Taanna sorsuutigiuaraluarakku taamanikkut sumi inunngorsimaneq malillugu akissaasersorneqarami. Qallunaat tikisinneqartut uanninngaanniit qaammamusiaq annertuneruallaaqimmat uanninngaanniit ilinniagakinnerit. Ukuami soraarummeerutigut Qallunaat Nunaanni piumasaqaatit malillugit angusarigatsigit. Kalaallisut soraarummiinnginnatta qallunaatulli. Sulilu massakkut ulluni makkunani aamma atuuppalullutik. Ilaatigut qaqugu aaqqinneqarnassanerput tamakku? Tassa inuugallartilluta aaqqeqqunaraluaqaat. Aaqqissapput. Ila, aaqqikkumaarput. Ja, ja. Ilissi sorsuutissasi. Sorsuutissaasi. Aaqqikkumaarput, det smelter igen. Ja, ja, det skal nok smelte igen. Taava nipilersorneq tikitsinnagu aamma timersornerup silarsuaniitilluta Noah, taamatut siullermeerlutit timersortuni kommentatorisaleruit, tassa oqaluttuusaleruit soorlu GM-ikkujunni. Arsaannerit taanna siulleq pisimasoq eqqaamasaqarfigisimassavat? Tassa misilinneqaataangaatsiarami 91-imi inersimasut maani pissartanngorniummata Nuuk K33 finalerami. Misilittagaqaruttortunga unammineq sivitsorlugu, unamminermi piffissaliusoq naammassigaliuissoq anisitaasoqarluni. Taavalu teknikkikkut atortorissaarutit taamani pitsaanerpaajunngimmat teknikkikkut aqutsisoq oqaluppaluttut tusaajutaa una assiliivik ikissooqinnga isigeriarsiuk una aaqqissooq. Taavalu arsaattoaqqi 24 nakkutiginiaataa. Aammami anigorpara. Oqarfigereertarpit oqalunniarlusi, nipangiinnartarpit imaluunniit oqalunniinnartarpit? Suna tusaatigalugu ila oqaluppaluttoq. Assiliivik aaqqilaaruq tassuuna maannakkut arsartiguaa, maannakkullu arsarsiumugaa, tassuuna isimmippaa aammalu massakkut. Qanoq ittarpit soorlu assersuutigalugu? Tusaanngitsuusaarniaannarlugu taava. Kisianni teknikkikkut aqutsisup assi suna nuisussanngornersoq oqaatigerpallakkaagut taassuma tungaanut pisut. Nakkutiginiaannartarlugit. Hjalmar, illit taamanikkut aallakaatitseqqaarnera aamma eqqaamasaqarfigisimassavat taamatut arsaattuni unammisuni? Ja, 1986-imi Nuup arsaattarfissuani. Iffa Lynge, Iffarsuarmik taasartagarput taanna. Qanaqanaa ataqnartuni. Ja, taamanikkut nuakkami. Taava nipaaruttarnissaa annilaangagalugu. Taava taartissamaataani piareersimassumik. Taava tassa uanga qineraminnga timersornermik nutaarsiassilerisarnikuullunga. Kisianni taamatut toqqaannartumik oqaluttuusarnikuunanga. Taava minutsialunnguit ingerlariinnartut. Iffa ussersorfigaminga piareersimaqqullugu. Oqarsimassagaluarpoq qatitungaarput tusaasimanngilaq immaqa. Iffalaatoreqartarami taanna ajornarpoq. Ima tassa tunniuppai taava oqaluttunga aallartippunga. Qasuummeriartuaarlunga qiviaraluarama iffaajunnarsiссumilluunniit ersittuerutereersimasoq. Sunaaffa aallartikkama ingerlaannaq biilinukaariarluta, kolonihavenimukaariarluta nuussaavaat, raatiumi tusarnaarusaaraangat. Ilimanaq. Claus Haug. Claus Haug. Taamatut eqqaamaniarunarpara 86-imi KNR-imi ilinniartunngoqqammiusallunga aallakaatitsigatta taava. Mia ilinniartissuaralugu aallakaatitsivimmiilluta. Taamani oqaluttuulersutit. Taava imaattoq siulleq inuusuttuarpallallunga ila krydsilersueriarnikuuvunga qassinik maannakkulluussanersutit. Ila qallunaat una nalunngineqartoq Gunnar nu Hansen. Taava illit Hjalm maannakkullu. Berthelsen-iu taama. Qassit 30 killillugit eqiagilerlugu unitsikkakka maannakkoortornitit kisillugit. Allatut ajornartumik oqaatsit ingerlaannaavikkaangata isigut taamaallaat atorlugit oqaluttuariniarlugit ilaannikkut ajornakusuulersinnaasarami. Assiliarsualiortarpusimi tassa ila oqaatigikkuillu oqaluttaarlaarsi. Soorlu makkua aamma oqaatsit nutaat nassaariniarsaralugit. Hjørnespark uanga atorusunnagu teqeqquaninngaanniit talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissappat maannakkut. Soorlu tamakkua. Frisparkikkut sakkortuuliornerup kingunerani isimmitsissanngortinneqarpoq. Tamakku atortorujussuuakka. Kisianni pikkunalaartaqaaq ilaannikkut. Taama oqaloqqaartalerama itertarpunga siniffimmi ingillunga. Oqalussuala. Taanna suordigaa. Illit aamma sininni oqalullutit imminut itertitarpit? Taamaallaat sinnattortarnikuuvunga. Tamarpaat. Sinnattukkatit. Aallakaatitsineq aallartilivissoq. Unammeqataasussat aqqat allassimanngitsut, piareersimanngitsut. Arsartussat kikkuussut naluuillugit. Tassalu dommeri siggaliivissoq. Suna taama nukillalaarnaqqasoq. Suu. Taanna ernumanartuaannarami. Arsartut allassimaffiisa qulakkeernissaat. Aamma ilinniartuullusi tusagassiornermi ilinniarnikuugavit. Tusagassiortut ilinniartutut inernikuullutit. Ilinniaqatit taamanikkut soorlu Ole Kristiansenerisaakkut atuaqatiginikuugatit. Taava aamma arlaannik oqaluttuarputit susimallusi nipiliorsimallusi ersarittarpaluttortitsisuusaarlutit, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Imaat naagga tamakkua spolebåndinik immiussissut pisoqaaq. Suu, naagga. Sammerujoorlutigu ersaartaattunik nipissaaruteriaratta taava pingasuulluta uangalu Ulilu Jenseriarlu. Mikrofoni ungalusinnarlugu taava oqaluttoraltaatittuusaarsinnarlugu taava ersaartaatitaq. Misilaartigu pingasuulluta. Uanga ersaartaannarsinnaavunga. Uanga skooqqanngitsumik takutissagaluarpassi ima qanoq iliortarnersoq. Isikkakka peernagu soorunami. Alersikka peeriarlugit, imaaliorteriarlugit, ukua tamaasa tamataaruteriarlugit, allaat ajorami inuit pingasut. Taava marlunngortikkaanni arfinillit. Taava torpeqqikkaanni 12 ila. Iluartorujussuuvoq imannak. Aamma nipilersorneq tikilaarsinnaagaluarparput Noah, illit assigiinngitsunik aamma nipilersortartunik peqateqartarputit. Aamma pingaarnertut immaqa HIJ-ikkut taakku eqqaalaarsinnaavutit, susuunikuuit taakkunani? Tassa pattattuuffiginikuuakka ukiorpaaluit. Taava periarfissaqaraangat maannakkut ilaannikkut alianaarfigereertaarsinnaasarpakka. Tassa inuusuttuarakasiusunga Eerilukkut Johansillu kalinnikuugaminnga taava tassa HIJ-ikkunni rockersuataartarpugut taamani 80-ikkut ingerlaneranni. 90-ikkullu aallartilaarneranni. Taava ilaannikkut aamma oqaluffimmi pattattuusarputit. Qanoq weekendini nipilersorsimagaagut aamma ullaakkut sapaammi pattakkiartarpit? Tassa allatut ajornartumik suliaq naammassisariaqarpoq, uppernaaq ajornartoqanngimmat. Unnuatalaami tassa Hotel Jakobshavn Ilulissani ammagallarmat Hotel Jakobshavnimi HIJ-ikkullu nipilersortuusarnikuuvugut. Taava arfininngornermi unnuatalaamut sakkortuumik rockikuttoriarluta, aalakoorputigikuttoriarluta, aqaguani ullaakkut qulit annaassisunnguatta. Taamatut maannakkut qutsiaminngaanniit arsaq. Naa. Massakkut videomik isigisaqassaasi. Taannalu atorlugu video nipeqanngilaq. Kisianni ilissi marluullusi oqaasertalersussavarsi taanna video. Tassami atagooq, ja. Toqqaannartumik aallakaatitsilerpusi. Isigisassat naapertorlugit una assitai. Aamma qulequtaqanngilaq. Oqaluttuassaasi. Qanorluunniit aallartiinnassaasi. Takanna. Aappaluttunik atisallit maannakkut iseriartorput. Torrallalluinnarlugu allorissaarsinnarluni maannakkut. Kaasimaani Kaaslluit saamiata tungaatigut. Taanna videocenterimi makkuninnga immaqa naalanngitsunik takunngikkattalersimassuni immaqaluunniit meeqqani nuannersuni isiginnaagassiniarlugit. Aamma mamakujut erniinnaq takusoornissaat soorlu ilumanakujussinnaasoq tamakkuami isersimaffigalugu ilaatigut ajornakuloorsinnaammat. Una naamik imminut aalajangerneq saperpasippoq arnat takugaluarpai tunupallappaali. Una aallakaatitaq immaqa allamik samminerulaarniassammat. Itinerulaartumik maannakkut saakkiartorpoq. Au. Takusaqarpoq nuannerunavissunik. Sunaana. Taanna ila naalanngitsuusimamma tuaviinnaq toqqortartut illit aamma tillittukasiulluni anivoq. Takuat aamma neriussaagut arlaata naammattuussagaat pinngitsuusaipalluttuni aqqusinik ingerlagu tassa sumut tamaanga qinerpoq. Qummut aallarluni maannakkut iserfigisaa. Optikki. Uisanartorujussuuvoq maannakkut suliaa, maannakkut. Isini naatilerlugit maannakkut isissamaatini naatippai. Isai sisamanngoraluarput peerpai. Kisiannili suli uisaniarsuarpoq. Tupinnaqaaq takusinnaammat assigiinngissusai. Ilami taamatut isikkoqaruni aamma tupinnanngilaq iluamik isai iluarpiarsimanngillat immaqa tassa. Suu, suliaa isaasalerlugu assut uisanarpasippoq. Suatungaaniittulluunniit nalunngilaa. Immaqa isai aamma taama ajortiginngikkaluarpoq. Aajuna tanngassimaalaartorujussuuvoq. Tupinnanngitsumillu tassa iluarisimaarpasillugit akileriartussanerpai aamma taakku. Aamma tassa Inatsisartunukaannaqaaq. Immaqa akitsuutai peeriartorpai. Akitsuuteqanngitsunik peqarusulluni. Aappaluttumik atorami saamerliit isaariaatigut maannakkut iseriartorput. Talerperliit qiviarnianngikkallarpai. Ja, imaassinnaavoq pinngitsuusaarluni aappaluttumik atortoq. Nasaamik takoriaruk tungujortuuvoq. Taanna tungujortuuvoq. Niaqua tungujortuuvoq. Niaqua talerperliuvoq, timaa saamerleq. Takuat aajuna Inatsisartut ataatsimiittarfianni qanilliartoruneq. Aajuna Nikolaj Rosing qalippagaa takusinnaavara. Takuat Inatsisartut ataatsimiittarfianni appakaatigineqaaq. Aamma oqaaseqarniaalussanerluni imaluunniit nutserisakkornani. Hjalmar Berglund aamma Niels Møller. Aap, ulluni makkuni nuannaarutigeqqisatsinnik tassalu Facebookimi quppernitsinni piggappaat Facebookiani likerisimasut kiisami ulluni makkunani 10.000-it angusimavaat. Tassanilu likerisuni 10.000-inngortitsisoq tassaavoq Justina Antonsen Kangersuatsiameersoq. Taanna imaattumik nassikkumaarparput. Justina, pilluarit 10.000-inik, 10.000 tikimmassuk likigavit. Pattaasilaarniarsiuk. Aamma isersimasunnguagut maani susaartikkumanagit tassalu Katuamut filmernermi isissutissanik marlunnik ataaseq eqquisussaavoq. Isiginnaartullu ukua issiaviisa ataaniippoq Pappialannguaq. Taanna sumiittoq immaqa paasilaartugutsigu. Inuttaa taava paasisagaluarparput taassuma nalaani issiasoq kinaanersoq. Nikuilaarlusi misissulaarsiuk arlaannik pappialaqarnersoq. Aana. Qanoq ateqarpit? Qipingi. Qanoq ateqarpit? Christensen. Pilluarit, Katuamut saaffiginninnassaatit. Qujan. Katuaq aamma qujanartorujussuuvoq taamatut tunniussarmat, Katuaq aamma immikkut pattaatilaarniarsiuk. Aamma soorunalimi issiasoq eqquisorlu aamma pattaatilaarniarsi silleriisuliu. Hjalmar, ukiuni kingullerni suliunnaarputit raatiumi. Taavalu massakkut soraarnertut ingerlavit? Ja, taamatut oqarsinnaavugut. Taamaappoq aamma. Eqqumeeqaaq. Ulloq ilaanneeriarlunga unnuaq naasarakku saninngitsuuillunga. Ulloq marluk ilaanni angusarlunga. Kisianni ippassaq ullumikkullu sinittorujussuuvunga. Immaqa ilinnut annilaanganermut. Annilaangassaqarunanngikkaluarpoq. Ilaana assut. Kisianni tassa maannakkut angallarissorujussuuvunga. Taavalu aamma qasujaannerulerlunga. Kisianni ulloqartarpunga. Uuminartuuvoq uaniikkami. Apersuiniarlunga apersuara paatsooruttuunngillugu eqqaamangaarakku Laurits Heilmann. Timersoqatigiit Kattuffianni timersorneq taama imaattortigalugu ukiup ataatsip sinnerlugu qaangiuppoq. Apersorlugu silattuaqilerama inuttaa apersorlugu qanoq aperinerlugu paatsoorlugu akissutaa imaattuinnavillugu paasiniaannavillugu sunaaffa marloriarlunga assigiimmik aperisimallugu. Ajoraluartumik tassa taamaakkami. Noah, illit oqaatsinik pinnguarfimmi aamma tusagassiuutit ilaanni saqqummersartut tassa Atuagagdliuvummi. Qanoq ililluni isuma taanna pilerpa? Qangali ileqqorigakku oqaatsinik pinnguaruusaarneq. Taagaluarma Abel Reimer kingornutassinikuusimagunaramiga oqaatsinik nalinginnaliusannersuarmik. Tassa qangali ileqqutoqarigakku taava suliffitsinni aamma taanna attateruusaarakku, ittutta kajumissariarmaga taava allattalerakkit taamaalilluni sapaatip akunneranut ilannguttalerpagut. Qanoq iluartigissagaluarpa soorlu WC-mi atugaaranngunngorlugu saqqummersittuukkit anaatigaluni atuarujoorlugu? Pilersaarutiginilu taamaalinissaq? Tassa siunertaavoq taamaalisinnissaa. Tassa siorna ukiakkut aallartimmalli sapaatip akunnera tamaasa aasaq sulinngiffeqarnera eqqaassanngikkaanni sapaatip akunneranut taakku oqaatsit, oqaaseqatigiit imaluunniit qujanartuliat katillugit arfiniliusaramik. Taava taakku tassa amerlalaartukasinngorpasipput. Arlaat eqqaamasat oqaluttuarilaaruk. Citatilaaruk. Issualaaruk. Astronautit sumajunnaarput qaammamusiatit amigaralugit. Astronautit. Suu. Aamma? Sukkulaaliorfimmi sulisut ernumalerput annaffissaarullutik. Noah? Oqarliortarneq aamma tikittarsimassavarsi. Toqqaannarlusi pisarnikuugassi, Hjalmar, illit eqqaamasaqarpit? Siullermik oqaluttualaarsinnaavara uanga fjernsynimiunneq ajorama flaskemik takkummata tassaniissinnaannginnama. Taamaattoqaatikkuarpugut aamma. Taama. Ja, tassa oqarliorneq ilaatigut aamma qaangerneqarsinnaavoq utoqqatsernertoqanngikkaluarluni. Oqarlioraluarluni, ujarterilaarluni malunnanngitsumik. Naqqinneqarsinnaasarami. Imaluunniit iluarsinneqarsinnaasarami. Aamma telefonstormertitinikuuvutit raatiumi. Taannami qallunaatut tupassaarigami maanimmiutoqanngornikoq. Aamma angerlarsinngilluasartoq Danmarkimi. Nalusimagamiuk aallartereerlunga aallakaatitsinni. Taava krydsfinerimi sinaa assersornikuugami saneqqutiliutigalugu patikkamiuk takunnginnama. Inuttaa ilisaritigalugu taama oqarfigaakka: Du er dansker. Soorunami ingerlaannaq nassuiaraluarpara. Sooq taamatut oqarnerlugu. Raatiuusoqqamiilluta taava tassani Kaasi Nerissaminngaanniit siarngussimagamik. Tassa amerlanerpaat paasiinnarpara: Du er dansker, taanna tusaagaat. Nassuiaatitaa ima paasinngivillugu. Ullumimut tikillugu tassa taama taasarpara taanna. Taava inunnut amerlavallaanut tusaasoqaraangat Tumle. Maani kisianni tassa aqaguani radiofonisiaffiugallarmami. Radiopisortaa Peter Frederiksen allaffimmukartippaanga. Nassuiaasoqqulluni qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Taamanikkut unamminerup ingerlanerani ataasiarnanga uterpara utoqqatserternera taanna. Taava tassa nassuiaatoriarakku. Allatut ajornaqaaq piumasaqarfigissavakkit. Ullummi aallakaatitillutit aallartikkuit. Aamma oqaaseqqittariaqarit taanna. Taava taamaalilluni nassuiaat. Tassa taamaakkami taamanikkut oqaatigut taannaannaagami. Allamik TV-qaarnilu tassa kikkut tamarmik tusarnaartarpaat isiginnaartarlugit. Kisianni massakkut aamma Piggappaantikkut pulaartoqarput. Tassalu Borings Motorsikkut erinarsortorusaat Sonja Hansen. Taassuma erinarsussavaa Noah Mølgaard taalliaralu erinniaa Ulapinneq niullugu. Takanna. Hjalmar. Tunitsinniippat aajukua pullattakkat. Taakkualu ukuninnga. Tamassi ataatsimik periarutta. Si, tu. Tista. Taava eqqoriaaseqattaassaagut. Amerlanerpaanik eqquisoq. Pullattakkanik qaarsisoq. Ajugaassaaq. Ikinnerpaamilli. Ja, qaarsinngitsoortoq, imaluunniit qaarsikinneq. Qaarsinikuunna. Taamaqarsinnaavoq. Pullagalu. Taava. Aa, una ulikkaartarnikuuvoq. Nå. Tassunnuunikuuvoq. Una. Una ulikkaartarnikuuvoq. Kisianni ila ikinnernik qaarsisoq ajorsassaaq. Taavalu ajorsartoq. Peter Aasiannguaq versus siulleq naallugu erinarsussavaa. Paasinarpa? Uteqqissavara. Erinarsussavara. Taava immaqa Noah siullioriaruk aana qernertunnguaq qernertormiu. Uanga ikinngariartoq Hjalmar. Taava unammersuassaagut. Imaattarpoq. Naa, una katannikuugami. Tassa. Naamik. Alla. Eqqortaraluarpakka. Nuann' taama. Alla. Qaartoqajaangaravit. Alla! Eqqortuarlugit. Eqqortuarlugit qaassanit. Pølse. Pølse. 2, 2, 2. Ala. Maannakkut pissanganarluinnaqqissaartumik pisoqarpoq tassalu. Noah Mølgaard maannakkut periarpoq. Uniorluinnaqqissaarlugu taava maannakkut qutsiakkut periariaraluarpaa. Maannakkut torrattalluinnarluinnarpaa. Taanna kataamik uagut eqquisinnaasumik ajussanngikkaluarpoq. Uniorpara aamma taamaakkaluartoq ajunngilaq. Maannakkut qutsiakkut Noah misililerpoq. Takusinnaasarneq apertorlugu uniorpaa. Hjalmarilu maannakkut periartartuni periarsaarsuup periarpoq. Tassalu qaarluinnangajallugu. Uanga kingulliullunga maannakkut periarnissannut piareersarpunga. Aammalu qularinngilluinnaqqissaarlugu qaartinnissaa eqqoriassallugu. Uniulaaginnarparali taamaakkaluartoq unammineq suli ingerlavoq. Pissanganarsiartuaarpoq aamma maannakkut Noah. Inuersuutorujussuanngikkaluarlugu Noah maannakkut uniorpaa. Hjalmar tunngassakkuinnaqqissaarlugu. Tassa Hjalmar ajugaavutit. Ilaa. Naligiinnarpusi. Noahlu ajorsarpoq. Taamaattumik Noah. 2, 2. Ajorsartutut. Nå, periarsussaaq. Ja. Tassa taavalu kamera saariarlugu appiinnassaatit. Takanna. Suluma. Peter Aasiannguaq. Peter Aasiannguaq tummeqqakkut majuarpoq. Sialuitutsipput Peter timaamaassaappoq. Seqineq nuivoq Peter timaapaanerpoq. Peter Aasiannguaq majuaqqilerpoq. Aap, qujanarsuaq ilissi maani aggersinnaasusi aamma ilissi isiginnaartusi tamassi. Ajunnginniarisi, tulliani pulaartorumaarparput nipilersortartoq, erinarsortartoq Rikka. Ajunngissaasi, takuliuk.